Funshon di e matras, mi ta kere ta hopi importante pa bo splika pakiko ta importante ku nos a hasi e petishon kinan. Ta asina kinan ku durante tur e añanan ku nos ta ku hospice ta eksistí, ku ta seis aña kaba, e bo tin sierto matrasnan, anto awor e kinannan e ta bon den e momentonan aki ku hospice tin sierto middelen, dus sierto produktonan ku ta bon pa e tin su mes tambe, mirando ku kuantu pashèntnan, kuantu kliente ta bin akinan. Anto sierto momento a bai wak van oké, tin ki sorto matras tin, anto di e forma ei nos a mira ku lo ta un bon idea pa hasi un petishon na e esaki e parti di Ride for the Roses ku ta netamente parti di kanser ku ta un di nos e gruponan di mas grandi ku ta bin akinan pa nan bin hospedá i despues sosegá. Anto di sierto momento bo ta bisa oke ta bon pa bo wak e medionan ku bo tin akinanan i kon bo por mehorá kalidat di kuido pa ku bo klientenan. Anto a base di esei durante e añanan ta bon ku nos a ripará ku lo ta bon pa drech'el i trese matrasnan nobo ku ta rekursonan nobo pa nos klientenan. Esei ta un di e puntonan hopi importante ku nos a pensa i nos a No solamente pensa pero investiga. Tambe ta asina cu tin hopi bia cu coriente ta cay afo, hopi cos ta sucede cu bo no tin semper den bo man. Anto e corchonnan kinan ta netamente cu bo por tin cierto cosnan den bo man sin cu e cliente, cu esey ta nos parti mas importante, e grupo di e klientenan pa nan sinti nan konfortabel. Esei ta netamente e dos puntonan grandinan ku nos ta sumamente kontento ku Ride for the Roses por a yuda nos di ku e bunito gesto aki. Pa nos klausurá, dus esaki ta un manera un siguransia ku e Cliente cu bini ta sintié confortabel y e ta safe tambe ora en bes cu e wordo trata manera debe ser. Sigur sigur, vooral e parti confortabilidad, esey ta e locual cu nos ta promete semper na e cliente y su famia, cu tin e parti confortabilidad y semper tin otro tipo tambe di duna confort, pero e parti cu nos por ofrece sigur sigur ta e matrasnan cu nan cu nan por keda trankilo y dushi riba dje cu tin nunca minda cu ta haci dolor. Esei ta nos promesa na nan. Nos a haña e kuater matrasnan di parti di Ride for the Roses. Nos ta hopi hopi kontentu ku nan kontribushon pasobra nos a ripará ku pa nos pashèntnan ku ta bin aki den e laatste levensfase ku ta terminal ya ta hende ku tin hopi doló di herida, tin hopi doló di e malesa, nan ta den un situashon hopi emoshonal. Anto pa bo Duna nan net e tiki confort cu nan mester pa nan por kom tot rust bij wijze van spreken, ta hopi hopi importante. Anto p'esey nos a reach out na Ride for the Roses, anto nan a duna nos un donacion, anto nos por a bestel e colchonnan for Hulanda, anto a dura casi dos tres luna pa nan bin, pero por por fin nan t'ey aki na Boneiru cu nos por a instala nan awe, anto nos por tuma nan den uso mesora. Mas ku klaro, bo ta super sumamente kontentu ku Ride for the Roses pa e donashon aki. Sigur sigur, nos ta ègt hopi hopi kontentu di parti di nan direktiva pasobra sin nan nos lo no por hasi esaki awe.